Mrs. Amaduling, good afternoon, ma'am. Ipapaayab da ka ko na di anak ko. Ay, when Mrs. talaga nga ipaayab kayo, ta grabe mati kinapilosopo na data anak yo. Agtugaw kay Mrs. Apo, ma'am. Data malati problema kinya na di balay mi, ta naglaing nga sumungbat. Uwang nga rod, Mrs. Iso nga impaayab kayon at nasakit ti ulok nga talaga kinyanan. Idi na minsan, idi pilpilosopon na, ibagak nga ayaban na kayo dito yung eskwela. Agasim din sungbat na kinyak, Mrs. Unfair na kano. Ta handak ka naman ipapaayab no ada problema yung kinyana iji balayo. Agasim data nga sungbat na kinyak, Mrs. May point naman siya. Ada ibagbagayo, Mrs. Awan, ma'am. Kunak, hanak mga konsentidora nga ina. Iso nga, noon yaman ti aramidin na nga madiwin o dakas dito eskwela anyo kat. Bahala kayo latan nga mang disiplinan, ma'am. Mrs. Iso nga rin yung paayab kayo tap na mo yun ti kukwaan data anak yun dito eskwela. Kin, sapay ko mga ti pinagdisiplina ti uping mangrugi iji babbalay tayo. Amo yung gamin, Mrs. Ado iti bawal kinyami nga ubraan dagiti uping. Mahigpit na pinagbabawal sa amin ang manakit sa mga bata, physical man o psychological. Naawatan nyo, Mrs. Anya nga riti kaya yung nga parnwayon, ma'am, nga hangko nga disdisiplinaan di anak ko. Hanga kasjay, Mrs. Kaya't ko lang ko mga sauan nga datay ko mga naganak iti mangiyon una nga mang disiplina iti anak tayo. Diba sabi nga nila nga datayo nga naganak iti umun-una nga mistra dagiti anak tayo. And explain mo pa lang iso mo lang iso jay punto, ma'am, nga ko disiplina ang jay anak ko. Ay lukas tala ang ireklamo ka, ma'am. Mrs. Awan dakas na di impagak. Concern nak lang di anak yu. Hanyo ko mga tagidaksen. Nakita yu ka di, Mrs. Di report card di anak yu. Di ba di grades na nagbababa. Samantalang idi modular da pay lang. Ngangatumot iti grades na. Anya man nanti kaya yung parnuayanin, ma'am. Nga siyak idi ti agan answer iti module na. Mrs. Awan iti imbagak nga kasta. Kasta iti kaya mo nga parnuayon, si ka nga mistra, ireklamo ka, tapat estudyante ka patulam. Mrs. Awan ti ebidensya yung nga pimatulak ti estudyante, ah? Ay nga kasapulan ti ebidensya ta dagita mismo ubing ka agibagada nga naungot kay launay kanu kinyada. Kin hanga malamlamot kanu ti aso ti ibagbagayon no kakinyada. Ha? Kung nulaki din no, anya nga pimatol ti bagbagana dati yan. Madalagan akpay. Ada ibagbagayo dita, Mrs. Amaduling. Awan, Mrs. Kaya't ko lang ko mga ibagakin niya yung sapay la ko mata bagbagaan nyo ni Maita. Adya lang, Mrs. Bagbaga akto iso na, ma'am. Ada ka di pa iti pagsaritaan ta? Awanin, Mrs. Thank you ti time mo nga imay dito eh. Sige, ma'am. Pasensya kay latanta medyo ngimato ti boses ko tatay na amoy umatan kat agay bladak na makangkangagag iti sasao. Okay lang, Mrs. Maawatan kayo. Sige, garot, ma'am. Umuna akon. Sige, Mrs. Bye. Bye. Ay, apog nervyosak talaga. Kung ano at daamunan.